saaken tuttavaksi. Yhenderakonnan rahastamisskandaali ainus positiivne kangelane. Sinä raiske kuulem käskyä, nyt panen fucking prokuratuur meil ümber maja sinist ringtantsujat. Kas vastab tõele, et teil on käsi luue partei loomine? Ma ei saa seda hetkel kommenteerida. Muidugi selleks, et erakonda juhtuda, selleks on ikkagi poliitikut vaja ja see poliitik olen mina. Kas te teate, mis see teist teeb? Ei tea. Riigime.